Alien. Menurut kalian, suara yang tadi itu suara dari apa? 1, 2, 3. Langkah kuda. Kaki. Kaki Kuda. kuda. Kaki. Iya. Kuda. Oh, kok iya. Lanjut ya ke suara yang kedua. Menurut kalian itu tadi suara apa? 1, 2, 3. Gergaji. Kenapa sepeda motor? Lanjut ke suara yang ketiga. Menurut kalian suara yang tadi itu menunjukkan suasana yang ada di mana? 1, 2, 3. Desa. Lanjut. Menurut kalian itu tadi suara dari apa? 1, 2, 3. Ombak. Lanjut ke suara yang kelima. Menurut kalian suara dari penyanyi tadi berjenis kelamin apa? 1, 2, 3. Laki-laki. Laki-laki. Ya. Lanjut. Menurut kalian itu tadi suara apa? 1, 2, 3. Balap motor. Balap motor. Menurut kalian suara dari yang tadi itu menunjukkan suasana di mana? 1, 2, 3. Pantai. Lanjut. Menurut kalian itu tadi suara apa? 1, 2, 3. Angkat Langkah kuda. kuda. Lanjut ke suara yang ke-9. Menurut kalian itu tadi suara apa? 1, 2, 3. Menuangkan Menuangkan air air. dalam gelas. Ya. Lanjut ke suara yang ke-10. Menurut kalian itu tadi suara dari apa? 1, 2, 3. Kalau nggak tahu nggak apa-apa. Pantai. Pantai. Ombak. Ya, Ombak.
kalian, suara dari penyanyi tadi berjenis kelamin apa? 1, 2, 3. Perempuan. Lanjut. Menurut kalian, suara apa suara yang tadi tuh? 1, 2, 3. Angin. Gemuruh angin. Udah. Yes. Udah. Terima kasih. Sama. Menurut kalian berdua, suara yang tadi itu menunjukkan suasana yang ada di mana? 1, 2, 3. Pantai. Lanjut ke suara yang kedua. Menurut kalian berdua, suara yang tadi itu menunjukkan suasana yang ada di mana? 1, 2, 3. Desa. Lanjut. Menurut kalian itu tadi suara apa? Angin. Ino, Angin. lanjut ke suara yang keempat. Menurut kalian itu tadi suara apa? 1, 2, 3. Ombak. Oke. Lanjut ke suara yang ke-5. Menurut kalian itu tadi suara apa? 1, 2, 3. Seorang jalan. Ini Pakai apa? kaki. Orang jalan pakai kaki. Iya. Berarti langkah kaki. Oh. Oke. Oh. Ciu. Lanjut ke suara yang ke-6. Gak boleh bisikan ya. Menurut kalian itu tadi suara apa? 1, 2, 3. Anak kuda. Oke, lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Suara yang ke-7. Menurut kalian itu tadi suara apa? 1,
2, 3. Hujan lebat. Air terjun. Oke. Lanjut ke pertanyaan yang suara yang ke-8. Sudah jelas suaranya? Menurut kalian itu tadi suara apa? 1, 2, 3. Nuang air. Ke Gelas. Oke. Lanjut ya ke suara yang menurut kalian suara yang tadi itu suara apa? 1, 2, 3. Suara motor. Tor. Motor. Motor aja. Yoi. Motor metik. Motor balapan. Motor balap. Ino. Motor. Menurut kalian suara yang tadi itu suara dari apa? 1, 2, 3. Gergaji mesin. Gergaji mesin. Lanjut. Menurut kalian suara dari penyanyi itu berasal dari jenis kelamin apa? 1, 2, 3. Cewek. Lanjut. Menurut kalian suara dari penyanyi tadi berjenis kelamin apa? 1, 2, 3. Laki-laki. Laki-laki. Cowok. Oke. Iya. Udah. Oke, makasih. Udah boleh dibuka, udah boleh